Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги бу Кыркый библиотекатыгар кэлэн турабыт. Бу Кыркый сельскэй библиотекатыгар икки музейдаах. Бастакынан бу Алексеев Василий Андреевич музейа киирэбит. Манна киирдигит эрэ, ааһан эрэ. Кыркый нэһилиэгиттэн икки суруйааччы баар. Бу биһи уолбут Тааттаҕа олорон Өлбүтэ, кини кинигэлэрин туһунан бу кэргэнэ музей арыйбыта. Онтукайын бу кинигэтэ бу стеллаһа бу турар. Уонна бу ийэтин ыскааба баар. Кини бэйэтэ хаартыскаҕа түһэрэрин сөбүлүүр эбит. Бу маны көрүөххүтүн сөп. Дальше бу кини үлэлэрэ диэн хаартыскалары бу тураллар, истиэндэлэр. Бу бүүһэ бу турар Алексеев диэнэ. Аны билигин биһи Степан Егорович Дадаскина музейар киирэбит. Степан Егорович Дадаскинов кэргэнэ Мария Семеновна туох баар туттубут тээбиринин, таҥаһын-сабын, наҕараадаларын уонна табаарыстары бэлэхтээбит кинигэлэрин бу бэлэх ууммута. Мантан кини уларсан көрүөххүтүн сөп. Музей экспонатыгар ол бэчээттээбит массыыҥката кытта баар кэрэспэндиэн туттубут микрофоннара баар. Бу манна киирдэххэ барытын кэриччи көрөҕүт кини үлэтин, олоҕун туһунан. Аны билигин читальный залга бардыбыт эрэ. Читальный залга бөттөр нууччалыыта, бөттө омуктуу кинигэлэр, бөттөр хаталыы кинигэлэр, бөттө гранитическай. Маннык төһө баҕара оҕо кэлэн олорон, дьон кэлэн олорон кинигэ уларсан ааҕыахтарын сөп. Ити муннукка детская зона, оҕолорго аналлаах. Бу өттүгэр мин олорор үлэлиир остуолум. Онтон Онтон бу төттөрү биир сэбиэскэй кэмҥэ тиийэбит. Сэбиэскэй кэминээҕи туттубут тээбириннэрэ, таҥастара-астара. Маннык хаһан баара оҕолоргутун, сиэннэргитин илдьэ кэлэн көрүөххүтүн сөп. Болҕомтоҕут иһин махтал. Бэрт үчүгэй.